Палаці культури шахтоуправління «Покровське» пройшла перша зустріч працівників підприємств-партнерів ПрАТ «Донецьксталь», які стали студентами Академії професійного росту. Зі 170 охочих було відібрано 101, які готові навчатися та розвиватися. А розвиття – це інвестиції. Інвестиції як в обладнання, в інфраструктуру, так і в першу чергу інвестиція в людей. И вот Академия профессионального роста – это все-таки такая инвестиция с точки зрения развития наших специалистов, с точки зрения развития нашей команды. Впродовж наступного року, а саме стільки, буде тривати курс навчання під девізом «Зроби свою кар'єру сам», студенти пройдуть 6 модулів навчальної програми. На першій зустрічі студенти познайомились зі своїми групами та визначились, як виглядатиме структура занять, ставили питання та ділилися враженнями від нової форми самовдосконалення. Основная цель – впитывать знания, которые будут давать, соответственно, потому что жизнь состоит из того, что надо не останавливаться на достигнутом. В первую очередь хочу сказать спасибо за данную возможность организаторам, директору. Большое спасибо. Перед собой ставлю цели не останавливаться ни перед чем, достижения собственных интересов, помочь компании, как сказать, поделиться своей молодостью, своей энергичностью. Есть молодой коллектив, молодая компания. Есть определенные старые проблемы, перенесенные еще, сказать, с тех времен. И нужно понимание этих проблем, нужны способы решения этих проблем, новые, инновационные. Ну и, соответственно, будет развитие какое-то. Как бы, поэтому я рад буду поучаствовать, конечно, в этой программе. Жду от проекта, что мне дадут инструмент управления, научат менеджменту, ну и направят как бы в путь. Здорово. В восторге просто. Очень приятно. Ну, будем развиваться. Студенти Академії професійного росту готові опановувати нові знання та вміння, сповнені оптимізму та великого бажання працювати і розвиватися. Кожен ставить перед собою мету і бачить кінцевий результат. І кожен розуміє, що для його досягнення потрібно добре попрацювати. Керівництво ПрАТ «Донецьксталь» відкрите до спілкування, нових ідей та реалізації творчих підходів. Наши ребята, которые учатся в академии, по результатам смогут быть более эффективны в тех направлениях деятельности, которыми они занимаются. Они смогут быть более способными к решению тех производственных, организационных, других задач, с которыми они сталкиваются в своей повседневной деятельности. Они будут готовы и будут знать, как брать и решать новые сложные задачи, реализовывать новые проекты, будут способны к тому, чтобы предлагать изменения, инициировать эти изменения. Впродовж року студенти Академії професійного росту навчатимуться менеджменту та веденню бізнесу, після чого кожен захищатиме свою дипломну роботу.